Hoi anō rē te iwi hei whakapuaki mai i ōna whakaaro e pā ana ki ngā take nui me ngā take tōrangapū o te wā kua hono mai te kaiārahi takirua i te Rōpū Tōrangapū Māori me te Minita i ngā Take Māori a Pita Sharples. Tēnā koe, Tākuta Pita. Kia ora, Scotty. Tuatahi ake ō whakaaro e pā ana ki te pahūtanga o Tongariro. He tohu aha tēnei? Oh, kai a Ngāti Tūwharetoa ngā kōrero mō tō rātou maunga. Engari, nā te mea inā pō, nā Tumu Te Heuheu e kī atu ki te Pirimia kei te mahi tahi te Māori i roto i te mana wai, ā, he waiata tautoko pea te pāhūtanga o te maunga kīnaki mō tana kōrero pea. Nā, kua huaki koe i te tatau ki te whare kōrero mō te wai, i hui koutou ko te Pirimia inā pō, he aha ngā hua i puta? Ā, ko te mea nui, ki tāku titiro, e noho tahi ngā rangatira kōrero ā kanohi ki te kanohi, tae atu a Tā Timu Te, Te Heuheu mō te Iwi Leaders, ka tae atu a, a Tā Eddie Durie, ā, mō te, te Kaunihera. Kua kite te, te Premier kei te mahi tahi ngā Māori i tēnei wā, ā, i, i kōkirihia tēnei kaupapa. Ā, nā reira, kōrero kanohi ki te kanohi rātou. Kua tohua he rōpū hei kōkiri i tēnei take ināianei, he aha te hua o te whakatū i tēnei rōpū hou nei? Ā, he mahi kei mua i taua rōpū. Mā tērā rōpū e whakatū, mā, mā Te Puni Kōkiri e tautoko ana kia whakatū ētahi hui kei roto i ngā rohe, kia mārama pai ngā iwi, ngā kai tono mō ngā kerēme, ka haramai rātou ki mua, kia kōrero tātou ki a tātou, konā te mea tuatahi. Engari kei te mahi tonu te Rōpū Whakamana i te Tiriti i tā rātou pūrongo e pā ana ki ngā tika ki te wai Māori. He aha te mate o te waiho atu mā rātou tēnei kaupapa e kōkiri? Ko te mea ka rau e tautoko ana, ka rau e pirangi ki te kite i tēnei ka haere ki te kōti. Mā te Māori me te noho tahi me te Kāwanatanga whiriwhiri. Engari, mehemea ka haere ki te kōti maumau pūtea, ā, ehara mā te, te, te kōti ō tātou tikanga tuku iho e whakawā, engari mā tātou. I tae atu ngā māngai ā-iwi puta noa i te motu ki Te Whanganui-ā-Tara inanahi ki te kōrero ki a koe, nāu anō hoki tēnā hui i whakatū. He aha ā rātou kōrero e pā ana ki tā koutou noho tahi ki a Nāhinara? I kī ētahi o rātou me wehe koutou i a Nāhinara? Ā, kāore. I te mutunga o te hui, koinā te karanga o ngā rangatira kia noho tonu te Pāti Māori kei roto i te whare hai kūaha mō rātou kia kōrero rātou ki te kāwanatanga. Ahakoa ko ētahi o ngā hua kāre i puta, ā, nā te mea kei konei mātou, ka taea e rātou ki te kawe tēnei kaupapa ki mua o te aroaro o te Kāwana. Pātai whakamutunga ki a koe, tokorua anō ngā tauā o Aotearoa i mate i Afghanistan i tēnei wiki, me hoki mai rātou ki te kāinga, ngā tauā o Aotearoa? Ka nui te tangi ki a rāua, kua hinga mai rā, me rātou kua whara kinotia i te pakanga, ā, tino rō rawa mātou o te Pāti Māori karanga atu ki te Kāwana, me whakahokia tātou hōia Aotearoa ki te kāinga nei. Ko te, ko te utu o te riri, ā, ko te mate. Nā reira, Me tūpato tātou ki te tukuna atu a tātou hoia ki tāwāhi ki ērā momo pakanga. E te Minita, kua rangatira katoa te karere i a koe i tēnei rā, ngā mihi nui ki a koe. Kia ora rā. Tēnā koe. Kia kaha tō tautoko i te kapa Blues ā tērā tau. Ā tērā tau, āe, āe. Rangatira, peke mai koe ki runga i te waka rangatira.